Shalom Mama Nina dan teman-teman remaja. Apa kabar semuanya? Perkenalkan, saya Nicholas Simarmata selaku Ketua Panitia Bible Camp Remaja 2024. Perkenalkan, saya Jessica Octavian Nilmanggal selaku Wakil Ketua Panitia Bible Camp Remaja 2024. Halo semua, perkenalkan nama saya Andres Stefino Sianturi. Dan saya Dekana Bagita. Wah, udah bulan Juni nih, yang artinya sebentar lagi kita akan mengikuti kegiatan Bible Camp Remaja, teman-teman. Teman-teman pastinya udah pada tahu dong kalau kita akan mengadakan Bible Camp Remaja. Tema Bible Camp Remaja tahun ini ialah Crown Chaser. Dan subtemanya adalah Remaja HKBP Serpong memahami dan mencapai tujuan hidupnya di dalam Kristus Yesus. Kegiatan Bible Camp ini akan diselenggarakan pada tanggal 5 sampai 7 Juli 2024 di Villa Mutiara, Megamendung, Bogor. Nah, teman-teman, di acara Bible Camp kita ini akan dihadiri oleh beberapa pembicara yang berbeda-beda di setiap sesinya. Tak lupa juga akan ada games dan kegiatan api unggun yang gak kalah seru loh, teman-teman. Jadi, pastikan teman-teman semuanya mendaftarkan diri di formulir yang telah dibagikan Abang KPDR ya. Sampai jumpa di Bible Camp 2024 teman-teman remaja. Bye-bye. Tuhan Yesus memberkati. Horas! Shalom Mamang Idang dan Apostol Bulung yang kami kasihi. Semua pelayanan di dalam gereja itu boleh kita katakan penting atau primer, baik koinonia, diakoni, dan marturia. Tetapi ada yang disebutkan itu supra primer. Itu bagian daripada marturia. Bagian daripada marturia itu adalah sending, memberitakan firman Tuhan Injil kepada semua orang, kepada semua bangsa. Maka HKBP Serpong sebagai gereja yang bersekutu, bersaksi, dan melayani, ikut berperan aktif dalam kegiatan sending atau pertebaran Injil. Penginjilan akan selalu dimulai dari gereja dan akan kembali kepada gereja itu sendiri. Amin. Kita bersyukur gereja kita memfasilitasi, mendukung, dan siap memperlengkapi jemaat agar dapat melaksanakan amanat agung Yesus Kristus dan berdasarkan MOU atau Nota Kesepakatan antara Eporus HKBP Pendeta WTP Simarmata dengan Ketua EE Internasional Indonesia Bapak Insinyur Lukas Budiono Tanda Jaja pada tanggal 4 April 2013 yang menyatakan bahwa HKBP menerima pelatihan EE atau Evangelism Explosion bagi parhalado dan jemaat supaya segera diimplementasikan untuk pertumbuhan gereja yang sehat, di mana hal ini juga tertulis dalam buku Almanak HKBP pada halaman 547 angka tahun Siingoton. Maka melalui Dewan Marturia Seksi Sending bersama ini membuka kembali kelas pelatihan penginjilan dengan metode Evangelism Explosion atau EE. Sering sekali kita memiliki keinginan yang kuat untuk melakukan penginjilan, tetapi kita tidak tahu bagaimana caranya dan harus dimulai dari mana. Nah, Amang, Inang, anak-anak kami, Naposo Bulung, Seksi Sending kembali membuka kelas pelatihan penginjilan reguler dengan metode EE angkatan ke-9 dan kelas TT atau Trainer Training angkatan ke-3 bagi yang sudah memiliki sertifikat kelulusan pelatihan EE reguler. Pelatihan penginjilan ini akan diadakan secara tatap muka di Gereja HKBP Serpong. Untuk kelas EE reguler 4 kali pertemuan setiap hari Sabtu
tanggal 22, 29 Juni, dan tanggal 6, 13 Juli dari pukul 08.00 sampai pukul 15.00. Untuk kelas TT, 5 kali pertemuan setiap Sabtu tanggal 15, 22, 29 Juni, dan 6, 13 Juli 2024 dari pukul 08.00 sampai 15.00. Peserta pelatihan ini kami batasi. Untuk peserta pelatihan EE reguler hanya untuk 30 orang saja dan 25 orang untuk kelas TT. Pelatihan ini terbuka bagi seluruh jemaat dewasa, para sintua, rekan-rekan saya calon sintua, dan adik-adik Raposo. Pendaftaran dapat dilihat di link yang akan ada di bawah ini. Pendaftaran ditutup tanggal 10 Juni. Mari teman-teman semua kita ikut mendaftarkan diri. Shalom. Selamat hari Minggu. Tapuji Matuhata, Marede Mahita, Sia Bukwede 550 Sia, ayat sada sadro di ayat tulu. Isogoni yori
Marhite-hite goarni debata ama. Dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni tondi porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonon nina Tuhan Jehovah. Ianggo halak partigori mangulu do binahen ni parsihohot na marhaporseaon. Alai anggo di halak parjahat dangadong hasonangan. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami. Say urupi mahami asa unang madele hami. Ujuro hapogoson tuhami. Jala asa unang magopo hubaik kami silehon-lehon muna denggani. Ujuro pasu-pasum tuhami. Ramoti hami. Asa unang marpos ni roha hami tu arta na dihasianganon. Lehon di hami haporsyaon. Asa dohot hami parjabar di siteanon ni akana porsea diho. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede 457. Tatangihon mapati ni debata, imana tersurat di patik patuluhon dohot lapatan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalano. Aihona uhumna do sogot akana marsineang di goarna. Dia do lapatani, oddo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-ujaran naroa, manang mangatsi marhite goar ni debata. Ay dina tarsosa dohot tangi tiang dohot puji-pujian do si dohonon goar ni debata. Atong harap mangido gogo mahita lo mangulahon na hobar tupatike. Ale Tuhan debata. Saya pergogoi, mangulahon. Amin. Marede 457.
na dosata diadopan ni debata. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata. Pargogo na suhatu dosan. Para siroha na sumurung. Amani Tuhan Yesus Kristus si Panguluhan. Kami halak padosa na dangol on. Rotu jolo ni habangsa hadip badian mui. Manopoti jala mangangguk kondosa nami. Masay jot-jot warsai hami ho. Marhite-hite pikiran. Dohot hata. Dohot pambayanan nami naroai. Dang waholongi hami ho siyan nasa roha nami. Dohot nasa ate-ate nami. Dohot nasa tondi nami. Dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami, dang doshon diri nami hubay kami. Di ini, tamado rimasanmu jala uhumamu hami, tuhamatean saleleng ni leleng nai. Alay nama porus mahami, nuaing tuasi ni roham nagodangi. Mangido siyan nasa roha nami, asesaan ni dosa nami saluhutna. Say urupi mahami, paubahon roha nami, alani Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Si Pangulu hami, dohot alani guarmu nabadiai. Ale Tuhan, say asima roham di hami, halak na dangolon. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringot tu asesan ni dosa. Molo tu ngadong manangise na mardosa, adong do pangudiata di amai. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosata. Alai dada holan taringot tu dosata. Dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Asa ngapon ma di debata na digijang. Amin. Marede oparatus 36. Tumbuh mo po
tema hata ni debata. Turpuk di hari minggon ima na tersurat di buku 2 Korin 4 mamuka sian ayat 10 tolu saat roh di bidu 5 ayat sada. Tajaha ma marsikat soring. Alai tong do to di hapor siauni di bagasak kami. Kobar tu na tersurati na porsea doau ubahen na huta hatahon. Hami pe na porsea do ubahen na dohot hami makkatahon. Alai saluhut nai, alani hamudo, asa asini rohai, nalam tugadana, dibahen na torop, makorhon hamuliateon na sumurung, bahen hasangapon ni debata. Ai hapor suhonon nami namartiki jalanan yang porsanon, ido patupahon di hami hasangapon na sumurung, na lumobi hamuliaon na saliling-liling na. Ayodo huboto hami, dinatanggal bagas parlape-lapean nami nasian tanoon, adong madihami inganan nasian debata, bagas na so pinahuli ni tangan, na mian saliling-leleng na di banua gijang. Ido sahat na, martua doaka na tumangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Amin. Marede hita sia buku ede nomor 714, ayat 3 dohot 4. Tidak kon maha porsiautai, songon nahina tidak kon nidongata saha porsiaon di sadok portibion. Rap mahita mandok, au porsea di debata Jahova, ido ama pargogona sohatu dosan, natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahova nasasadai, imana tumuan si Maria, nagabe-gabean siat todi porbadia adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaun na bernit, ipanguman ni silatus, na mate tarpajal do ibana diau pinar silang. Na tuat tubuan watoru, dong ditano. Na mula manguru diari patuluan. Na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jahova. Ama nai pargogo na sohatu dosani. Isima ibana paima mula sogot tutanaon. Maumi halak na mengulu dohot na mate, au porsea di ton di porbadia,
Jaladong sada huria nabadia. Huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia. Dohot di hasesaninus. Dohot di hatai namandok. Mulak mangulu dosogot daging di halak naung mate. Dohot di hanguluan na sora sudah. Amin. Tabigi ma tikting di hitam mingguan. Parhalado HKBP Serpong pasahaton selamat hari Minggu jala selamat mandohoti parmingguon di bagas joro dohot napa tupahon parmingguon di bagas taganup marsada-sada. Lau suhut ma pasaton nami sian parhalado selamat ulang tahun tu ruas ni hurian nama ulang tahun hari hatu tubuh dohot nama ulang tahun persari peon di bagas mingguon. Diramoti jala di pasu-pasu tu hatta mahita saluhutna. Titing Minggu sia Juni 2024. Sada. Goar ni minggutta ima minggu paduahon dung Trinitatis. Sadarion Minggu sia Juni 2024 masuk mahita tu minggu paduahon dung Trinitatis. Trinitatis nomor lapatan hasitolu sadaon ni debata ama anak dohoton di Porbadia. Topik mingguon ima di pargogoi Jehovah dona posona Tuhan menguatkan hambanya. 2. Titing parbogason. Titing parjolo. Nang manjalo pasu-pasu parbogason ima Irfan Renaldi Resgion Simamora. Ruas ni HKBP Soposurung, Resort Soposurung. Ianakon ni Amang Deni Simamora, Inang Rowli Tambunan. Dohot, Marta Yolanda Nenggolan. Ruas ni HKBP Serpong, Resort Serpong. Boru ni Amang John Ternainggolan, Inang Rohana Juliana Pandiangan, Wek Jerusalem. Pasu-pasu parbogason dipatupa di hari Kamis 20 Juni 2024, pukul 8 WIB di Gereja HKBP Balige Resort Balige. Napatuluhon, pertanyaan pamuhai katekisasi sidi tahun ajaran 2024-2025. Pertanyaan pamuhai katekisasi sidi tahun ajaran 2024-2025 naing dipatupa di hari Sabtu 15 Juni 2024 masuk pukul 10.05 WIB di Gereja HKBP Serpong. Alani disosoi huriata ma asasude parguru malua do sidi do natorasna do natuatuana parsidohot di permingguanan pertanyaan pamuhayawan. Napaupaton, sumbangan alat-alat kesehatan. Di Jalo Huriata do sumbangan alat-alat kesehatan do obat-obatan sian ruas NN. Mandok maulate do Huriata turias NN. Naung mangalehon sumbangani tuhata mana mangalehon pasu-pasu tu keluarga nasida. Napalimahon, sumbangan helikopter van. Di Jalo Huriata dosian keluarga situan pos papahan rap dohot akka ali-ali nasida. Ima sumbangan 3 unit helikopter van. Jalan nungabe dipasang di ruang ibadah. Mandok maulate do Huriata tu keluarga situan pos papahan rap dohot ali-ali nasida. Tuhat tama na mangalehon pasu-pasu tu keluarga nasida. Napaonopon, pakobasion pertanyaan wek. Patupaon ni Huriata do pertanyaan wek masuk pukul 20 WIB. Na perjolo, hari Rabu 12 Juni 2024, di wek Betani, di bagas ni keluarga Burhanuddin Sagala, Inang Doris Solide Tambunan, di bagas ni keluarga Vensius SB Aritonang, Inang Riani Putri Melanti Simanjuntak, di bagas ni keluarga Alexander Bari Frima Hutajulu, Inang Fatima Valentina Haloho. Napaduahon di wek Eprata, di bagas ni keluarga Situa Jaingot Samosir, Inang Adurlina Situmorang. Napatuluhon di wek Judea, di bagas ni keluarga Erikson Franky Sormin, Inang Mardiana Borumanulang. Napaupaton di hari Kamis, tanggal 10 Juni 2024, di wek Galilea, di bagas ni keluarga Amang
Leonardi Sitanggang inang Fitrini Boru Situmorang. Diwek Kanaan dibagasni keluarga Amang Duat Sinaga inang Rusmauli Hasibuan. Dibagasni keluarga Jackson Hasibuan inang Rismawati Boru Tanjung. Diwek Sion dibagasni keluarga Amang Agus Manupak Leonardi Sitorus inang Heldiora Boru Libong. Diwek Bethlehem dibagasni keluarga Amang Jenri Tua Malau inang Natalia Boru Simbolon. Diwek Bethesda dibagasni keluarga Amang Judianto Simatupang inang Friska Fediasari Boru Purba. Diwek Patmos dibagasni keluarga Amang Indra Agus Saragi inang Purnama Luciana R Boru Simajuntak. Dohot dibagasni keluarga Amang Supenri Haryanto Manik inang Mariatur Sianturi. Napa pituhon penerimaan guru sekolah minggu HKBP Serpong. Hombar tu pertumbuhan jumlah ni aka yanakon ni huriata sekolah minggu manang ASM. Tung dihilala huriata do hinarikot ni na mandabay aka guru sekolah minggu na makobasi di pelayanan kategorial sekolah minggu. Alani marhite seksi sekolah minggu mandasdas dohot manosoy aka ruas ni huriata HKBP Serpong. Asarade gabe guru sekolah minggu manang GSM. Akahat tutuan taringot tu perekrutan guru sekolah minggu ima. Na perjolo ruas na terdaftar di HKBP Serpong na paduahon berkomitmen laho makobasi dana di tonga ni huria na patuluhon. Rade laho mandohoti nasa pembinaan guru sekolah minggu di tonga ni huriata. Na papaton naringgas rohana laho mandohoti parsermonon guru sekolah minggu. Na parpudi minimal marumur 10 tahun. Dohot berpendidikan SMU jalanunga maka tidakon hapor seaon. Tuaka ruas ni huria narade jala ukap rohana lahu makobasi aka dana sekolah minggu gabe guru sekolah minggu boy ma dihubungi aka parhalado ni huriata. Napa waluhon aka ulao ni HKBP Serpong na naing di Patupa. Na perjolo bazar panitia Bible Camp RHKBP Serpong di Patupa Sadarion Minggu sia Juni 2024. Dung sidung permingguan pukul 8 dohot 10 sadawip di Patupa do bazar ni remaja laho manupahi ulaon Bible Camp remaja HKBP Serpong. Maringanan di lantai dasar gereja HKBP Serpong. Nah paduahon Huria HKBP Serpong membuka pendaftaran katekisasi CD tu tahun ajaran 2024-2025. Tu sude bajar-bajar manang remaja naung marumur sautik na 14 tahun boy ma pasuraton dirina mandohoti katekisasi sidion. Pendaftaran dunga dibuka siang hari Senin 10 Mei 2024 saat rodi hari mingguon sia Juni 2024. Nah patuluhon pelantikan panitia pembangunan HKBP Serpong periode 2024-2026. Nah yang di Patupa di hari Minggu 16 Juni 2024 di Parmingguan Botari pukul 10 pitu WIB. Nah paupaton pelantikan Parhalado Resort. Utusan resort ke Seneda Godang Dohot Sinode Distrik Dohot Badan Audit. Nah yang di Patupa di hari Minggu 16 Juni 2024 di Parmingguan Botari pukul 10 pitu WIB. Nah palimahon penasbisan situa di pos Parmingguan Bintaro HKBP Serpong. Di hari Minggu 16 Juni 2024 di Parmingguan pukul sia WIB naing di Patupawon ni huriata do pasaton tohonan hasituan tu 2 halak calon situa. Ima calon situa Isara Silalahi doho calon situa Andra Bonardo Simanjuntak. Saya didongani jala di pasu-pasu tu hatta manasida lau makobasi ulawan hasituan nih. Nah paunopon Bible Camp Remaja HKBP Serpong 2024.
Nang dipatupa di hari Jumat, satu hari Minggu, tanggal 5 Juli 2024, maringanan di Pila Mutiara Gadok, Megamendung, Bogor. Napa pituhon workshop seksi musik HKBP Serpong nang patupahon workshop bernyanyi dengan baik di hari Sabtu 6 Juli 2024 pukul 1 pukul 12 WIB maringanan di gereja HKBP Serpong. Napa waluhon retreat horong tolu kelas besar sekolah minggu HKBP Serpong nang dipatupa di hari Sabtu Minggu 22 tolu Juni 2024 maringanan di Pila Bukit Pinus Caringin Bogor. Sungoni masuari ini titing sadarion hatorangan namo apit taringot tuak kabarita titing dohot titing parhepengon boy mataida di titing naung disagihon di WA ganup wek masing-masing. Maulate Horas. Tabagi ma core home perempuan. Maride 500 sada saat roh di ayat 2. Yesus
songgo sai jono lo tuhaki sai diiring-iring Yesus au nagale situtu ditukul idolakaku di parmu doa burju mololo jauh mardalan nang laheyu tondiki lehono naik natio sian batu mamahi lehono naik natio sian batu mamahi. Dameni debatana sumurung sian saluhu na roha imana mangaramoti aka ate-ate nang pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata nagabe turpuk jamita di parminggota di bagasan sadarion minggu paduahon dung trinitatis denet sian buku sada Samuel bidu walu mamuka mai sian ayat 4 mengunjungi mai di ayat 10 sada. Sada Samuel bidu walu ayat 4 ro di ayat 10 sada songonon madido disita kasma tapai hutihut. Dipangido Israel raja. Alani i marluhut masa luhut aka situani Israel manopot si Samuel turama akanina nasida ma tu ibana idama nunga sari matua anggoho jala aka anakmu dang diihut-ihut nasida aka dalammu ope papemadi sada raja asa ibana manguhu pami suang songoni saluhut bangso parbego. Alai sogo ni rohani si Samuel do hata nani do nasidai sai dileho dihami raja sada asa ibana manguhum hami jadi martangiang ma si Samuel tu Jahoba dungini na Jahoba ma tu si Samuel tangihom ma suara ni bangsoi di saluhut nani dok nasidai tuho aidada ho ahu do na binolokon nasida disi asa unang be ahu raja nasida. Sumatu saluhut pabahenan akan nabi nahen nasidai ola niari uju ahu manogihon nasida ruar sian Misir rasi rasa sadarion sai ditadikon nasida au asa mangului aka debatasi leban suang songoni dibahen nasida nang tuho. Ope tangihon ma suara nasidai. Asal takas di hati dakon jala di pasingoton hotu nasida uhum ni raja na gumonggom nasida sogot. Dungi di patolhas si Samuel masude hata ni Jahoba tubang soi aka namangido raja sian ibana jala di dokma. Odo uhum si ingoton tu raja namanggongom hamu sogot. Buaton na do aka anak muna jala bahenon na mangiring-iring huretana dohot hodana asa marlojong nasida di jolo ni huretana. Ido sahat ni turpuki. Hurian itu hatana hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Totu torobdo sian tonga-tonga ni parngoluota. Torobdo siat tonga-tongata nasai makirim di bagasan ngoluna asa aka ianakon saya dong ma mangihuton jejak manang ulaun ni natorasna. Molo pengacara amatai manang inatai sai hirimdo nanggo apalasada anakna adong manian nama buat tu hukum.
Songonido nang dibagasan tradisi diaka nang perkarejuan na asing. Jala bahkan ketika kerinduan Samuel dan juga kerinduan Imam Eli adalah kerinduan yang sama sebagai orang tua. Totu hirimdo rohani natoras dalam hal ini Samuel. Asa iana konnai mangihuton aha nadi ulahon ni natorasna. Totu hitape nang songonido akadamang daina na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, bahkan ketika hal yang boleh kita layankan di tengah-tengah gereja, bahkan molo aka parhalado, sai hirimdo rohani aka amang inang parhalado, molo partohonan situa, adorang so situa nian, amangi manang inangi, saya dong ma anakna, nanggu apala sada mangihuton jejak ni hasitua manang hapar halado oni. Totu molo ido sada gobara di tonga-tonga namasa nang dibagasa turpukon, tentu saja hal yang sama yang boleh kita lihat di dalam teks kita, bagaimana satu peralihan atau masa transisi yang terjadi di dalam kepemimpinan Samuel di tonga-tonga ni turpuk tahun boido idota bahwa saluhut nai sai marodola dotu bagasan sada pangatusion manang sada nahinirim manang sada napinarsita ni aka panggonggomi asa adong manian boy dipatupa ke dalam perubahan yang lebih baik di tonga-tonga ni ngoluna. Bahkan di waktu-waktu yang lalu ketika salah satu paslon pemimpin calon presiden di waktu yang lalu mengusung tema tentang perubahan. Totu di masa-masa kampanye saya dihirim do asa marhite saluhutna akan hinirim di tonga-tonga ningolui marhite perubahan itu sendiri. Ternyata akan selalu membawa orang kepada kehidupan yang lebih sejahtera, kepada kehidupan na lebih dumenggan diaka partikian na dibuhul di tonga-tonga ningolu siganu pari. Alani di bagasa turpuk taon ak dihamuna aka amanami inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Molo ipe sada gombaran, molo ipe sada yang diharapkan oleh orang tua, totu saya didok aka budaya taido, molo buah itu jatuh tidak jauh dari pohonnya. Molo tubisi daosia bonana, tentu saja itu akan menjadi milik makhluk yang lain. Lapatanna di tonga-tonga ni ngoluta sadiri boido terjadi di bagasan ngolutai dang saurdot dohot ahana tapi kiri di dalam kehidupan anak-anak kita secara khusus. Saya dong doon naman nibil mabuan lomona. Molo di keluarga ni halak batak saya didok maun mamuka taduk, membawa keinginan sendiri. Jala idonang natarida di tonga-tonga di bagasan keluarga ni Samuel di dalam masa kepemimpinannya Samuel yang ternyata sudah sarima tua, yang dia sudah masuk kepada masa ketuaan secara umum, totu secara physically, secara pamatang, totu dang disibe gogona, dang disibe togos ni pamatangna, bahkan masa-masa yang dialami ketuaan tersebut. Ternyata itu juga menjadi satu tantangan dan juga menjadi sandungan bagi orang-orang yang lain ketika melihat ketuaan itu hanya di dalam posisi perubahan yang diinginkan oleh umat Allah. Jala mangihutusima, dua anak nisi Samuel mangihuton ulaon sebagai hakim di tengah-tengah Israel. Alai dua ni anak nisi Samuel tidak melakukan, tidak menjalankan sebagaimana Samuel itu memimpin,
sebagaimana Samuel itu sebagai hakim di tengah-tengah umat Israel. Mamukata dugdo anakna naduai. Totu di bagasanima na di ida ni bangsa Israel didokma tu si Samuel di dalam kondisi yang demikian karena keterbatasan secara fisik dan juga ketidakmampuan hakim anak kondisi Samuel dan boe manggatihon bapak nai dipangido ma tu bangso tu si Samuel asa dipabakit sahalak raja namang gonggomi nasida dan bahkan yang melakukan lajunya kepemerintahan di tengah-tengah bangsa Israel. Totu di bagasan kepemerintahan manang di bagasan kepemimpinan hakim-hakim dia tusi bangsa Israel do kepemimpinan yang dimaknai oleh umat Israel adalah pemerintahan teokrasi. Allah sendiri yang memimpin umat itu keluar dan masuk ke tanah perjanjian marhite naposo napinilit ni debata ima di dalam nabi-nabi di dalam perjanjian lama. Alani perubahanon totu pataridahon beberapa hal yang harus diterima dan juga diingatkan oleh Samuel. Moloido pangidoan di bangsoi manggati kepemerintahan dari hakim-hakim ke pemerintahan seorang raja yang itu diidentikan sama dengan bangsa-bangsa yang lain yang tidak menyembah bangsa umat Allah Israel. Totu adong do sada konsekuensi yang akan diterima oleh umat Israel. Dia mah konsekuensi itu tu di bagasan turpuk tahun adong mapiga hak-hak seorang raja yang ternyata itu harus dipenuhi oleh umat Israel. Hak diamai. Tentu saja hak yang dinyatakan di tengah-tengah teks kita, anak-anak mereka akan menjadi pasukan perang. Rakyat harus memperlengkapi perlengkapan senjata perang seorang raja untuk mereka, untuk memimpin mereka dengan peperangan bangsa-bangsa yang lain. Dan anak-anak perempuan mereka akan dipekerjakan sebagai juru masak, juru minum, dan juga pelayanan-pelayanan yang lain. Dan rakyat itu umat Israel harus memberikan pajak, membayarkan pajak penghasilan dari ladang, anggur, dan juga penghasilan dari umat Israel. Artinya Bapak Ibu Saudara-saudari beralihnya dari kepemerintahan teokrasi menjadi pemimpin, menjadi seorang raja yang dipimpin oleh seorang raja. Tentu saja Tuhan sendiri mengatakan di dalam ayat yang ke-7 bahwa ketika permintaan itu diajukan oleh umat Israel, ketika permintaan itu dinyatakan kepada Samuel itu sendiri, di dalam ayat yang ke-7 dikatakan, dumini na Jehovah matu si Samuel, nanidok nasidai tuho aidada tuho. Ahudo nabi nolokon nasida disi asa unang beau raja nasida. Artinya amang inang marhite ayat napapitu honon masaita kasma diodolkon hatan di debata di tonga-tonga ni ngolu ni bangsoi bahwa bangsa-bangsa yang lain, bangsa-bangsa yang akan datang menjajah umat Allah. Totu di pataridahon pergantian pemimpin dari hakim-hakim menjadi seorang raja. Ternyata dalam hal ini mengisyaratkan seolah-olah Allah Israel tidak diakui lagi sebagai seorang raja. Totu parsobaon nasi songonon di pataridahon matu bagasan sada parsobaon Allah yang memimpin umat Israel debata nama buan bangsoni debata haruar sian perbudahan saha tutano perjanjian adalah Allah yang senantiasa juga memerintah
di dalam hidup orang-orang yang percaya. Alanido di bagasan turpuk tahun molo ditolak bangsoido haradeon manang kehadiran Allah dan mendengarkan apa yang dikatakan Allah melalui Nabi Samuel. Tentu saja Allah juga memposisikan dan juga Allah menyatakan bagaimana keberadaan Allah sebagai Allah yang juga Dia adalah Allah yang memberikan penghukuman. Totu dihita akadamang dainang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Hal ini setidaknya mengingatkan kita terhadap beberapa tradisi di tengah-tengah ni Hajahudio, di tengah-tengah ni umat ni debata di bagasan perjanjian lama. Katakanlah misalnya di dalam Ulangan pasal yang ke-6, bagaimana memperkenalkan Allah yang mengasihi itu adalah Allah yang harus dikasihi, dicintai dengan sepenuh hati. Lapatanna totalitas ningolunia kana porsia di dalam mengasihi Allah, Dia tidaklah mengasihi dengan setengah-setengah atau sepenggal-sepenggal. Alai di bagasan totalitas ningolu dia kana porsiai di sido ibana pataridahon Allah yang mengasihi lebih dahulu umatnya. Tentu saja Dia adalah Allah yang sama yang mengasihi gereja yang sekarang. Totu di bagasan idona diajarhon ni Yesus tuaka sisiana di bagasan Injil Matius pasal yang ke-9 bahwa tidak seorang pun dapat menambahkan secari kain yang belum susut pada baju yang tua, karena jika demikian kain penambal itu akan mencabik baju itu lalu makin besarlah koyaknya. Ajaran ini seolah-olah menggambarkan bagaimana Yesus juga mengajarkan kepada murid-murid di dalam kemaharajaan Yesus itu sendiri sebagai seorang raja yang hadir di tengah-tengah umat orang-orang yang berdosa. Hal ini mengingatkan kita terhadap gambaran bahwa dengan memimpin umat Israel yang menginginkan satu perubahan. Hal ini mengingatkan kita bagaimana Samuel yang hadir dalam hal ini menyatakan melalui firman Tuhan, melalui transisi kepemimpinan dari seorang hakim kepada seorang raja. Tentu saja hal ini mengingatkan kita di dalam hidup kita bergereja yang sekarang. Bahwa kita sebagai umat yang sekarang, seolah-olah firman ini mengingatkan kita bahwa kitalah juga yang yang memimpin perubahan itu sendiri. Molotapake dipakai di dalam bahasa Indonesia kata perubahan, tetapi di dalam terjemahan di dalam perjanjian lama, kata perubahan itu sendiri dipakai dengan kata pertobatan. Lapatanna di bagasan ngolunia kana porsia sisaunari naing patarida hodosada pengalaman yang berat yang dialami oleh Imam Eli dan juga Samuel di dalam perjanjian lama. Anak-anak yang tidak setia kepada Allah, anak-anak yang melakukan yang tidak disukai oleh Allah di dalam baitnya. Totu uhumani berlaku do nang di tonga-tonga ni huria si saunari. Asa ima gabe sada panidagio nang di tonga-tonga ni huria si saunari. Molo di bagasan konfesi tai tolu do tadda ni huria nasi tong. Salah satunya adalah ketika ruhut parmahanion pamisangon itu dijalankan dengan benar. Lapatanna huria si saunari pe pataridahon sada gambaran adalah huria yang senantiasa menegur segala perlakuan, segala perilaku-perilaku yang tidak sesuai dengan firman Tuhan. Totu di bagasan ima amanginang di bagian namangihut bahwa konsekuensi ketika menerima perubahan
atau transisi dari hakim-hakim menjadi raja, tentu saja menerima konsekuensi perubahan itu sendiri. Totu esensina nanaing idota di bagasan turpuk tahun. Totu adongdo hak dan kewajiban yang menjadi ketika di dalam masa transisi itu yang dilekatkan kepada umat Israel. Dia mai namar perdomuan mai seorang bangsa manang sada bangsa na dipimpin seorang raja. Adong ma hak, adong ma kewajiban. Yang tentu saja itu tidak bisa dipandang di dalam kepemerintahan teokrasi Allah yang memimpin umat Israel sendiri. Alai di bagasan perubahan isa diri dohonota manang di tonga-tonga ni ngoluta sisonari bahwa gereja kita orang-orang yang percaya adalah juga agen-agen perubahan di dalam konteks yang sekarang. Totu di bagasan gobarani dan gabe seolah-olah kita sebagai umat yang sekarang hanya menonton saja terhadap perubahan itu sendiri. Perubahan yang terjadi di tengah-tengah kehidupan kita. Molona jolo didokra bahwa perubahan itu songon parhusor ni rodani padati ninna, tentu saja perubahan itu lambat. Alai molo di bagasan partikian sisonari totu ngahurang kontekstual bahwa perubahan yang sekarang itu justru sudah sangat cepat. Ngasongo si patar roda ni sepeda motor manang mobil. Artinya di dalam kehidupan kita yang sekarang bahwa perubahan-perubahan yang terjadi di tonga-tonga ni parngoluota boy sajodoi merongrong terhadap apa yang kita imani di dalam hidup yang sekarang. Dengan zaman yang sekarang yang serba instan, boidohita tergoda terhadap yang instan itu sendiri. Alai di bagasan saluhuna di tonga-tonga ni akka pangajarioni di pataridaho dosada gambaran bahwa ternyata melalui pengajaran di dalam ulangan pasal yang ke-6 tadi ternyata menunjukkan rodina hudul-hudul ho, rodina mardala-dala ko, rodina baring ho, rodina modom. Artinya totalitas kehidupan kita sebagai orang-orang yang percaya adalah di dalam pengajaran yang ternyata itu tidak pernah terputus. Lapatanna pengajaran ipe diulahon mai secara berulang-ulang di dalam kehidupan kita setiap hari. Totu ido napa ingoton hita nang di bagasan ngoluta si saunari molo ido di pasahat tu hita di bagasan partikian si saunari bahwa kita adalah orang-orang yang memimpin perubahan itu sendiri. Tentu saja Allah yang adalah setia di dalam firman-Nya, Dia juga akan menguatkan setiap orang yang sedia di dalam memimpin perubahan itu sendiri. Lapatanna aka amanginang di tonga-tonga ni parngoluota bohado hita di bagasan ngoluta siganupari. Adorang so memimpin bangsa yang besar kita. Adorang so memimpin kelompok yang lebih besar kita di dalam kehidupan yang sekarang. Totu di paingodo naing do jumolo hita memimpin perubahani tu bagasan dirita sadiri. Artinya kita tidak hanya sebagai corong, kita tidak hanya sebagai orang yang mengatakan lao tu gereja nina tu yanakonna HP imana sendiri dan lao tu gereja. Hal ini mengingatkan kita terhadap Allah yang ternyata hadir di dalam kehidupan orang-orang yang percaya. Sesungguhnya hal ini mengingatkan kita terhadap satu penggambaran dan ini menjadi pertanda bagi kita orang-orang yang percaya bahwa perubahan apapun yang terjadi di dalam kehidupan kita. Lapatanna patarida hodoi di bagasan gambaran pertobatan-pertobatan yang kita lakukan di dalam hidup setiap hari adalah pertobatan yang tentu saja itu merujuk kepada keinginannya Allah. Molo bahasa na dipakai di bagasan perjanjian lama,
perubahan itu sendiri adalah justru menyangkut terhadap bagaimana umat itu bertobat, meninggalkan Allah yang tidak disembah oleh umat Israel, tetapi tetap setia di dalam penyembahan Allah yang setia menyelamatkan mereka. Namangihut di pata rumah kita, muse tubagasan sada gambaran, molo hita do ditogihon, tubagasan perubahan, tubagasan pertobatan yang Tuhan inginkan di dalam hidup setiap orang. Totu tamaknai mamuse marhite turpukon bahwa Allah sendiri yang memimpin perubahan itu sendiri. Allah yang menetapkan siapa yang menjadi raja. Allah sendiri juga yang menetapkan hak-hak dari seorang raja itu sendiri yang harus dipenuhi oleh umat itu sendiri. Artinya amang inang, melalui peralihan yang terjadi di tengah-tengah kehidupan kita, tentu saja Allah di dalam hal ini, Samuel atas petunjuk Allah ikut terlibat secara langsung mengelola perubahan itu di tengah-tengah umat Israel. Jelaido nang ngoluta si sonari bahwa perubahan, pertobatan yang sedang kita lakukan, yang sedang kita kerjakan, tentu saja kita tidak hanya mengatakan itu doh contoh konkret. Au saya hudok do kebetulan pembukaan kelas katekisasi sidi naik baru nama di hari Sabtu nanaing roh. Salah satu tugas dari para guru malua majaha Alkitab sian kejadian sahatu kitab Wahyu. Saya ini ajak doa ke orang tua supaya juga terlibat dan melibatkan diri membaca mulai dari kejadian sampai Wahyu. Molo songonau di serpongon ngala opat angkatan na huajari alani selama di serpong nga opat haliau rak majaha Alkitab dohot aka perguru maluai. Tentu saja hal ini mengingatkan kita asa keterlibatan kita sebagai orang tua, keterlibatan kita juga sebagai orang-orang percaya adalah keterlibatan yang ternyata kita juga adalah sebagai pelaku. Dang holan manosoi hita tu yana kotai. Ingat tugas amang pendeta, bukan. Alai dohot kita terlibat menjadi pelaku-pelaku firman itu di dalam hidup kita setiap hari. Dihamuna kadamang dainang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus memimpin pada masa transisi. Tentu saja dalam bagian mengelola perubahan itu sendiri, tentu saja akan memiliki tantangan tersendiri. Totu di bagasani naing patarida hodo sada gombaran aka tantangan na dia do pipe di tonga-tonga ni ngolui, di tonga-tonga ni kepemimpinan di dalam kehidupan kita. Totu saya dong doi jupang kita aka hamaoloni di bagasan ngoluta. Alai merhite turpuk tahun bahwa setiap tantangan yang hadir di tengah-tengah kehidupan kita, kita diingatkan bahwa metode SWOT sekalipun kita punya kesempatan, kita punya peluang juga menyatakan dan juga menunjukkan Allah yang setia itu akan setia juga hadir mengawal setiap perubahan yang terjadi di dalam hidup orang-orang yang percaya. Alani dihamua kadamang dainang unang pola mabiar kita terhadap perubahan itu sendiri. Totu molo dipaingot hatani debatado, dia adalah yang memimpin perubahan itu sendiri. Haradeota sebagai orang-orang yang percaya. Haradeota sebagai orang-orang yang diberkati oleh Tuhan itu sendiri. Dia akan senantiasa juga Allah yang setia memberkati dan meneguhkan kita supaya kita ketika mengelola perubahan itu sendiri di dalam masa-masa transisi tersebut. Tentu saja keimanan kita hapor siautai sai martudu-tudu mai tubagasan dia donani dok ni debata di bagasan ngoluta siganupari. Allah yang mengangkat, dia juga yang menetapkan Daud sebagai raja di tengah-tengah umat Israel. Totu di bagasan ngoluta si saunari
Yesus Kristus yang adalah Raja bagi kehidupan umat percaya. Totu ibanasa diri do nang napatauhok kita mangulahon asa saurdot mai tulomoni rohani debata. Alani disima kita dipatau debata marhite hatana bahwa bagaimanapun kita di dalam hidup kita yang sekarang ini, di tengah-tengah ni ngolu si saunarion, di tengah-tengah ni perubahan yang selalu kita hadapi di dalam kehidupan kita. Taingot ma hata ni debata, Allah adalah Allah yang campur tangan dalam setiap perubahan, dan kita percaya dan kita mengamini bahwa Tuhan Israel itu, Tuhan yang kita sembah itu akan senantiasa menguatkan hamba-hambanya, menguatkan gerejanya untuk mengelola perubahan itu sendiri. Di patau de batama kita mengulahon hatana di bagasan ngulu siganu pari. Amin martang yang mahita. Mauliate marohanami diho ale Tuhan dihatam nama makulingi hami di bagasan minggu nami di bagasan sadarion. Di paingot hodo hami ale Tuhan marhite hatam nang nat pinamasam di tonga-tonga ni bangso na pinilitmu bangso Israel. Jala ido ali Tuhan nahu parsia jari hami nang di tonga-tonga ni ngulu nami si saunari huriam na mangulu di tonga-tonga ni aka perubahan narosot ro di tonga-tonga ni pernguluan nami. Ajari hami ali Tuhan asa totong hami miad di bagasan hatami, asa homa ali Tuhan na mangodihok kami, asa homa ali Tuhan na maperguguyhok kami, asa dia pe ali Tuhan na masa di bagasan ngulu nami, totong hami satia marojahat tu bagasan hatam. Satia hami ali Tuhan mangulahon akan nahinalomohonmu di tonga-tonga ni ngulu nami siganu pari. Pasu-pasu ma ali Tuhan huriam nang saluhuna parhaladona di namar haladoi hami mangulahon saluhuna aka ulaon pakubasion di tonga-tonga ni huriam HKBP Serpongon. Tuho mahupasahat tami ali Tuhan nang iyanakon ni huriam. Imayanakon nami Irfan Rainaldi Simamora dohot Marta Yolanda Nainggolan. Dinanaing mamuka pardongan saripeon na sida ali Tuhan dia kapartikian na naingro. Pasu-pasu ngulu na sida. Homa totong ali Tuhan na mamasu-masu saluhu na akasakap na naing si patupaw na sida di tonga-tonga ni parnguluan na sida. Asa gabe dongan saripe nang dongan na tau makilalahon songod dia dengan nibasam di tonga-tonga ni parnguluan na sida. Pasu-pasu ali Tuhan nang saluhu na keluarga na toras na yang pataruhon na sida tu pardongan saripeoni asa marhite aka ulaon adat nang dia ka ulaon na asing totong lam manadahami di balga ni wasom di tonga-tonga ni ngulu nami siganu pari. Suang soni do ale Tuhan nang dia ka ianakon nami parguru malua na naing marguru malua di tahun ajaran 2024-2025. Naing pukau ni huriam ma ale Tuhan di kelas nai baru di nasida. Pasu-pasu mali Tuhan saluhu na ianak kondi huriam naong mendaftar hodirina gabe ruas parguru malua di bagasan tahun ajaran 2024-2025. Patau wali Tuhan nang saluhu na natoras na pataruhon na sida tu bagasan parsiajarani asa totong na sida li Tuhan orang natoras naraditong mangajari na sida dia kaganup ulaon di bagas na sida ganup marsada-sada. Kupasatami mamauliate ni rohanami tuho ali Tuhan di saluhuna basa-basam nang asini roham di tonga-tonga ni ngulu nami siganu pari. Dia ka ulaw na naik sipatupau di tonga-tonga ni huriam. Pelantikan panitia pembangunan suang songoni nang pelantikan parhalado resort. Suang songoni ali Tuhan penabisan situa di pos parmingguan Bintaro di hari Minggu na naing ro. Tuhoma hupagonggopok kami saluhu na ulaoni asa homa ali Tuhan na dipuji kami marhite saluhu nai pasu-pasu ali Tuhan nang saluhu na aka amanami inanami
naing silantiko diaka ulau ni suang sonia li Tuhan akan aposom naing gabe pasu-pason na gabe situa di tonga-tonga ni huriam ima inanami calo situa isara buru silalahi do calo situa Andra Bonardo Simajutak totong ma hona pasikopon saluhuna parsiajaran nang boy di parsiajari nasida dia katiki nang salpu parhitiamu manasida ali Tuhan laho pahebakon hatam laho pahebakon akapakobasion di tonga-tonga ni huriam HKBP Serpong secara khusus mayali Tuhan di pos parmingguon Bintaro mauliate rohanami mahupasahatami tuho ali Tuhan di haradeon ni ruas ni huriam di napasahaton ali Tuhan aka alat-alat kesehatan di tonga-tonga ni huriam pasu-pasu ma ali Tuhan keluarga napasahat toni asa marguna may ali Tuhan pakyon nami dia kapakobasion di bidang kesehatan di tonga-tonga ni huriam pasu-pasu ma ali Tuhan nang keluarga ni amanami situa nepos pakpahan dohot akadongan nasida disaluhuna aka basa-basam nabuy di pataridahon nasida marhite akan napasikopon akapakobasio di tonga-tonga ni huriam homa namangalehon hahipason nang namanabay aka rejeki di nasida asa marhite saluhu nai marlas ni roha hami mamujiho pasangapon ho di bagasan ngulu nami siganu pari atong ali Tuhan sahat di homa daging nang tod di nami nang saluhu na ruas ni huriam na di bagasan parsahito di bagasa tikion na dirawat di rumah sakit nang di bagas nasida ganu marsada-sada na sohagora kami ganu marsada-sada tuho hami maporu sali Tuhan jama pamatang nasida pasu-pasu ka obat nang si panganon na di pangan nasida lehon gogo nang di keluarga di nama jaga nasida lehon hahipason asa totong ali Tuhan marpakirimon na mangolu tuasini roham nang tuhamalumon nalau si pasahatom mutu nasida ganu marsada-sada atong pos marohanami ali Tuhan di namangulahon saluhuna aka ulaw na pinasahatmu di tonga-tonga ni ngulu nami rapon homahami mangulahoni marhite Jesus Kristus Tuhan nami si hokop jala si palua hami martangya kami tuho amin. Tapasahat ma peliata marede mahita sian buku ede 762. Pasu-pasu hami oh Tuhan sayo sehon damemi saya peho tangami Tuhan leho tuau gogomi di portirion bai mau Tuhan abaran belas nira tuna marsake tuna dangole kame pangapuli pasu-pasu kami oh Tuhan sayo sehon damemi saya peho tangan di Tuhan leho tuau gogomi di portirion bai mau Tuhan mau nang maralohon dosa di bain gogomi talu musui si polis pangagoi pasu-pasu kami oh Tuhan sayo sehon damemi saya peho tangami Tuhan leho tuau gogomi
Tapasahat ma peliata tuado panidebata martang yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhu silehon-lehon nadinggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasatami masya na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uah na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparahasya kami pilihanon, pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon mi ondiro di pamataku osadohot gogo ki rodi salut hartaku upasahat itu ho naso usatoku. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia ma guarmu, say Roma harajaunmu, say sau malomoni rohab di Banua Tongos, songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, se sama dosa nami songo panesa nami, idosan hidongan namar dosa tuhami, una kami togiho tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasa dame jalo hamuma pasu-pasu siad debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaur honma damena tutodim. Amin. Amen. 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 Shalom Mama Nina dan teman-teman remaja, apa kabar semuanya? Perkenalkan, saya Nicholas Simarmata selaku Ketua Panitia Bible Camp Remaja 2024. Perkenalkan, saya Jessica Octavianil Manggal selaku Wakil Ketua Panitia Bible Camp Remaja 2024. Halo semua, perkenalkan nama saya Andre Stefino Sianturi. Dan saya Dekana Bagita. Wah, udah bulan Juni nih, yang artinya sebentar lagi kita akan mengikuti kegiatan Bible Camp Remaja, teman-teman. Teman-teman pastinya udah pada tahu dong kalau kita akan mengadakan Bible Camp Remaja. Tema Bible Camp Remaja tahun ini ialah Crown Chaser. Dan subtemanya adalah Remaja HKBP Serpong memahami dan mencapai tujuan hidupnya di dalam Kristus Yesus. Kegiatan Bible Camp ini akan diselenggarakan pada tanggal 5 sampai 7 Juli 2024 di Villa Mutiara, Megamendung, Bogor. Nah, teman-teman, di acara Bible Camp kita ini akan dihadiri oleh beberapa pembicara yang berbeda-beda di setiap sesinya.
Tak lupa juga akan ada games dan kegiatan api unggun yang gak kalah seru loh teman-teman. Jadi pastikan teman-teman semuanya daftarkan diri di formulir yang telah dibagikan Abang KKPDR ya. Sampai jumpa di Bible Camp 2024 teman-teman remaja. Bye-bye. Tuhan Yesus memberkati. Horas! Shalom Mamang Indah dan Napo Sebulung yang kami kasihi. Semua pelayanan di dalam gereja itu boleh kita katakan penting atau primer, baik koinonia, diakoni, dan marturia. Tetapi ada yang disebutkan itu supra primer. Itu bagian daripada marturia. Bagian daripada marturia itu adalah sending, memberitakan firman Tuhan Injil kepada semua orang, kepada semua bangsa. Maka HKBP Serpong sebagai gereja yang bersekutu, bersaksi, dan melayani ikut berperan aktif dalam kegiatan sending atau penyebaran Injil. Penginjilan akan selalu dimulai dari gereja dan akan kembali kepada gereja itu sendiri. Amin. Kita bersyukur gereja kita memfasilitasi, mendukung, dan siap memperlengkapi jemaat agar dapat melaksanakan amanat agung Yesus Kristus dan berdasarkan MOU atau Nota Kesepakatan antara Eporus HKBP Pendeta WTP Simarmata dengan Ketua EE Internasional Indonesia Bapak Insinyur Lukas Budiono Tanda Jaja pada tanggal 4 April 2013 yang menyatakan bahwa HKBP menerima pelatihan EE atau Evangelism Explosion bagi parhalado dan jemaat supaya segera diimplementasikan untuk pertumbuhan gereja yang sehat, di mana hal ini juga tertulis dalam buku Almanak HKBP pada halaman 547 Akta Tahun Siingoto. Maka melalui Dewan Marturia Seksi Sending bersama ini membuka kembali kelas pelatihan penginjilan dengan metode Evangelism Explosion atau EE. Sering sekali kita memiliki keinginan yang kuat untuk melakukan penginjilan, tetapi kita tidak tahu bagaimana caranya dan harus dimulai dari mana. Nah, Amang, Inang, anak-anak kami Napo Sebulung, Seksi Sending kembali membuka kelas pelatihan penginjilan reguler dengan metode EE Angkatan ke-9 dan kelas TT atau Trainer Training Angkatan ke-3 bagi yang sudah memiliki sertifikat kelulusan pelatihan EE reguler. Pelatihan penginjilan ini akan diadakan secara tatap muka di Gereja HKBP Serpong. Untuk kelas EE reguler 4 kali pertemuan setiap hari Sabtu tanggal 22, 29 Juni dan tanggal 6, 13 Juli dari pukul 08.00 sampai pukul 15.00. Untuk kelas TT 5 kali pertemuan setiap Sabtu tanggal 15, 22, 29 Juni dan 6, 13 Juli 2024 dari pukul 08.00 sampai 15.00. Peserta pelatihan ini kami batasi. Untuk peserta pelatihan EE reguler hanya untuk 30 orang saja dan 25 orang untuk kelas TT. Pelatihan ini terbuka bagi seluruh jemaat dewasa, para sintua,
rekan-rekan saya calon Sintua, dan adik-adik Raposo. Pendaftaran dapat dilihat di link yang akan ada di bawah ini. Pendaftaran ditutup tanggal 10 Juli. Mari teman-teman semua kita ikut mendaftarkan diri.